Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala ilaina rasulan karima wa ja'alahu ni'matan wa fadlan azima. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-mab'usi rahmatan wa na'ima wa ala alihi wa sahbihi alladzina salaku thariqan mustaqima. Qala Allahu ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Amma ba'du. Para alim ulama, para masyayikh, para guru ngaji, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, sè dhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asmaèpon tong persèttongnga, namun tidak mengurangi rasa hormat tur rasa takzim bhâdhân kaulâ, bâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas, Sohibul Bait, Bapak Ainur Rahman, sakeluarga, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin, para rabu, para jemaah undangan sè sami-sami molja'aghi Allah, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayahèpon, malem mangkèn kaulâ bi' ajunan bisa hadir memenuhi undangan Bapak Ainur Rahman sakeluarga dalam tarèka acara ngabhunga kelahiranèpon Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ shalawat sareng salam selalu tercurah limpahkan ka ahli ba'an junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ odi' è alam dhunnya sè arep coma duwâ' bhârâng. Ponapa? Sèttong rahmatèpon Allah, sè nomer duwâ' syafa'at junjungan kita Nabi Muhammad. Manabi duwâ' ka'dinto ampon didapatkan sareng dhân kaulâ sareng ajunan, maka nyata kaulâ bi' ajunan positif, salamet dhunnya akhèrat. Amin. Mon terro kaulâ bi' ajunan ollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bi' ajunan èpakona bânnya' alako bhâghus. Aponapa? Karna inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, rahmatèpon Allah semma' bagi orèng-orèng sè aghâbây bhâghus. Sè nomer duwâ', mon terro ollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bi' ajunan pabânnya' aghâbây sampongan ka Kanjeng Nabi, ka'dinto tuan rumah ngabhunga kalahiranna Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè ngabhunga kalahiranna Kanjeng Nabi Muhammad, aropa napa bhâi, mon, maka orèng ka'dinto bhâkal èpabhunga dhunnya akhèrat. Amin, amin, amin. Patè'na Ashabul Kahfi. Patè' nèka najis sè berrâ', najis mughalladhah. Tapè patè'na Ashabul Kahfi salamet ollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bersebab cinta bân bhunga ka Ashabul Kahfi. Akankah kita akan menjadi orang yang celaka? Masa' kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè palang, para rabu? Jhâ' rèngan bu-abuwân ampon cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, ngabhunga kalahiranna Kanjeng Nabi Muhammad. Abu Lahab ka'dinto jhâghuna orèng kafir, katowana ampon ècap calaka bân Allah. Tapè Abu Lahab nèka dalam hadis sahih, hadisnya sahih, Abu Lahab setiap hari Senin kantos samangkèn, para rabu, sèksana diringankan bân Allah. Anapa? Karena sebab Abu Lahab nèka onèng rassana ngabhunga kalahiranna Kanjeng Nabi. Begitu Abu Lahab ngèdhing jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad dilahirkan, dâri bhungana Abu Lahab, budhâkna dimerdekakan. Ka'dinto dimerdekakan bân Abu Lahab. Saèngghâna, para rabu, setiap hari Senin ka'dinto ollè ringan sèksana, èparingan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ bi' ajunan sè ommat Islam, para rabu, masa' kaulâ bi' ajunan maso' naraka, para rabu? Jhâ' kaulâ bi' ajunan pon cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka insyaallah dengan cinta yang ada dalam hati kita para rabu, maka ngèrèng kaulâ bi' ajunan ka'dinto ponapa tandhâna cinta, mastè abâ' ngalakonè sadhâjâna parèntana Kanjeng Nabi Muhammad. Mon Kanjeng Nabi Muhammad makon ka kaulâ bi' ajunan, èpakon rokon bân tatangghâ, settèng bân tatangghâ. Mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, ta' ennèng tabâr polè, ta' ennèng tola' polè, kodhu settèl, kodhu akor bân tatangghâ. Anapa? Karena kita baik dan tidaknya tergantung pada tatangghâ. Bâdâ sèttong orèng lakè' mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltu bihi dakhaltul jannata." Kanjeng Nabi, kaulâ toduwaghi atas sèttong kalakowan, amal ketika kaulâ alako amal ka'dinto, sè langsung maso' sowarghâ, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kun muhsinan, pabhâghus bâ'na rèng lakè'. Pabhâghus bâ'na." Atanya orèng lakè' panèka, "Fa kaifa a'lamu anni muhsinun ya Rasulullah?" Kadhi ponapa carana ngaonèngè jhâ' dhân kaulâ ka'dinto tamaso' orèng sè bhâghus, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Sal jiranaka." Atanya ka tatangghâna bâ'na rèng lakè'. Atanya ka tatangghâna bâ'na, "Fa in qalu annaka muhsinun." Mon tatangghâna bâ'na ngecap ka bâ'na, ngoca' ka bâ'na jhâ' bâ'na rèya orèng sè bhâghus, "fa anta muhsinun," maka bâ'na rèya bhâghus. Tapè sabhâligghâ rèng lakè', "Wa in qalu annaka musi'un," mon tatangghâna bâ'na ngecap ka bâ'na, ngoca' ka bâ'na jhâ' bâ'na rèya orèng sè jhubâ', "fa anta musi'un," maka bâ'na rèya jhubâ' rèng lakè'. Dhâddhi, kaulâ bi' ajunan baik dan tidaknya tergantung pada tatangghâ. Kadhâng bâbâ'ân sè ta' settèl bân tatangghâ, ta' rukun bân tatangghâ, gara-gara atè nèka ècapo' panyakèt iri. Iri hati, ècapo' panyakèt Irian Jaya. Napa Irian Jaya? Iri ka sè jaya. Bu, ampon. Kaulâ bi' tarètan dhâri Bengkongan, ya. Sukses para rabu mangkat ka Malaysia. Mobil bânnya'. Pasangan romana ghântheng. Binèna nèka, ghellem ka Allah. Possa. Sè iri hati ngoca' ternyata mon alako ka Malaysia, pèssè nyaman nyapoè, nyaman ngotkot. Mon dhâri iyâ, engko' mangkat dhâri iyâ. Akhèrra ghâlâ' lekkas carèta, mangkat ka Malaysia jhughân. Alhamdulillah, dâpa' ka Malaysia entar acokor, ya. Ètangkep bân polisi Malaysia, ègundul kèna kempè bâlâghi polè ka Indonesia. Mon ghun entar acokor ma' mesti ka Malaysia. Yâ, Sumenep bânnya' salon. Oh, ègundul kèna kempè. Iri. Bâdâ tatangghâ dhekkat kaulâ, kancana polana alako batu bara è Kalimantan. Oh, soghi lancar. Iri, mendhâ' iyâ ma' mangkat dhâri iyâ. Ternyata è Kalimantan alako batu bara mangkat. Mangkat jhughân ka Kalimantan. Alhamdulillah, ollè 4 bulân, ma' bâtona ta' èkollè, molè bârâ ka compo', batu bara. Ghânèka iri para rabu. Ngapain abâ' iri? Karena abâ' panèka para rabu mon iri, mastè noro'ana lakona tatangghâ, terro dâ-padâ jhughân. Mungkin adu ta' padâ jhughân apa? Dhâddhi panèka para rabu saèngghâna nabâng-nabâng bhârâng sè ta' jelas, karena orèng ghâllu sè èpasukses bân Allah, sè èpasoghi bân Allah, ghâllu mon Allah sè namè, berarti mon iri hati ka orèng laèn, ta' kasokan ka takdirèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka kaulâ bi' ajunan ngèrèng orèng è dhunnya, matè sèttèl, pakon rokon bân tatangghâ, karena ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sè makon para rabu. Mon abâ' atoro' Kanjeng Nabi Muhammad, berarti abâ' cinta ongghu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Aponapa? Karena kita ta' kekal orèng è dhunnya. Tadâ' sè dhâddhi cangghâna alam para rabu. Sadhâjâna bhâkal nyabis ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lau kanatid dunya tadumu liwahidin, lakana Muhammadun fiha mukhallada." Andai kata dhunnya panèka kekal ka seseorang, seandainya bâdâ orèng sè odi'â selama-lamanya odi' alam dhunnya para rabu, ta' matè-matèya, bhâkal odi' salanjhângnga para rabu. Wa lakana Muhammadun fiha mukhallada. Maka yèktèna Kanjeng Nabi Muhammad akan lebih berhak kekal odi' alam dhunnya. Anapa? Karena Kanjeng Nabi kekasih Allah, èkabhuto bân Allah, ghi' èpondhut bân Allah. Napa-napa polè bâ' bân para rabu. Kita nanti akan dikembalikan lagi ka tana bân Allah. Kaulâ bi' ajunan diciptakan dari tana bân Allah, bhâkal abâli polè ka tana. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata 'idhaman, وكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Ayat Allah. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Demi ongghu engko' nyèpta ka manossa dâri dhâsar patè tana. Manossa jârèya bân sèngko' èkaghâbây dâri tana, dhâbuna Allah. Murni kaulâ ghi' ajunan dâri cellot dâri tana, para rabu. Napa sè èkasombhungnga kaulâ ghi' ajunan? Mon ngabâs ka cobit ghi' sapopo sakalèyan bân cobit. Napa sè èkasombhungnga? Sapopona ghentèng bâ'-abâ'ân. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Kemudian tana jârèya bân sèngko' èproses, dhâbuna Allah. Bân sèngko' èpadhâddhi sabâ' neng tempat sè tekkan, è tempat sè koko, في قرار مكين. È ka'dimma tempat sè koko neng rahim. Ponapa rahim bâlâna adân? Pasèra sè andi' bâlâna adân, Bu', Embu'? Mani. Tana proses bân Allah, èpadhâddhi mani, mani kaulâ ghi' ajunan. Duh, mon tapalang para rabu, bibiddhâ manossa nèka kala ka bibiddhâ ajâm. Bibiddhâ ajâm kampong, ghibâ ka pasar Along, ghu-lagghu sakalasa, tompes èbelli orèng para rabu, mon ècampor maddhu lemmes ka tengnga. Saporana, bibiddhâ manossa cacak pakalowar, manina bâdhi cangkir, jhâjhâ'aghi ka pasar Along, ya, mani, mani juwâl. Pasèra sè mèya? Ya Allah, kita dâri mani apa sè kasombhungnga para rabu? Kemudian mani jârèya ثم خلقنا النطفة علقة. Mani jârèya apa-apa 40 arè nèka è embu'na, dhâbuna Allah. Saya proses dhâddhi dârâ kenthel. 40 arè polè proses dhâddhi dhâging kenthel. 40 arè polè mon sè dhâddhi tolang, dhâbuna Allah. فكسونا العظام لحما. Tolang jârèya sapoè bân dhâging bân sèngko'. Setelah tolang asapo' dhâging, dhâbuna Allah. ثم أنشأناه خلقا آخر. Omor kandungan 4 bulân 120 arè, bân sèngko' èbentuk kalabân bentuk kadhâddhiyân laèn, dhâbuna Allah. Temmo bâdâ sèrana, bâdâ socana, bâdâ bibirra, bâdâ kopèngnga, bâdâ èlongnga, bâdâ tanangnga, bâdâ sokona, bâdâ todâ, bâdâ tabu'na. Samporna panèka manossa. Kemudian di hari persalinannya, dhâbuna Allah, ثم السبيل يسره. Lanjhârânna bân sèngko' èpaghâmpang, alonca' lahèr ka alam dhunnya kaulâ ghi' ajunan, abhângkang molos ta' ngèbâ napa-napa, sabellai kaèn pon kaulâ ghi' ajunan ta' nyao. Pola bâdâ rèng bâtowan, dâri sogina lahèr langsung ngèbâ Inulibon. Sal-sal di nanggu'-nanggu'. Ta' ngèbâ napa-napa laèn kaulâ ghi' ajunan. Eh, manossa, dhâbuna Allah, saya tumbuhkan kau. Bâ'na èpasamporna bân sèngko' manossa sè ta' bisa abâli-abâli, kemudian jâgâ toju', mancèng ajhâlân. Bâ'na omor bârâmpa bân sèngko' èpasamporna, bentuk samporna, ghighi-ghighina lengkap, dhâbuna Allah. Èpasamporna bân Allah, ghenna' bân ghellem-ghellema, sehingga mangan karopok nyaman ta' karatabân. Bâdâ jhuko' satè, bâdâ satè dhâging nyaman èsowal-sowal. Tapè ngantè para rabu, kita ada masanya. Mon omor 30, 40, mèkkè' satè nyaman, omor normal. Hati-hati, mon omor 60 taon di atas. Mon mèkkè' satè, bânnè satèna sè ghennèng, ghighina cekka' ka satèna. Ollè towa. Dhâddhi, kaulâ ghi' ajunan bilâ ampon towa panèka mon pon omor 40, nyaman sè nyaman rambut panèka mengkilau, celleng molos para rabu, tè-ngatè mon pon omor 60 taon di atas para rabu, sè nyaman rambut ampon ngantang èghâghâri kembhâng ngajhâ' buwir. Ngapotè kabbhi para rabu. Kadhâng kita ngajhi, tè, bârâmpa omor rabuna, tè, iyâ, engko' nakat. Mon engko' ghulunganna sarong di attas omor 65, tapè mon ghulunganna sarong dâ' bâgi omor 16 taon. Sih, dâ' mangudi malolo, Pak. Cè' bol kabur katèmo pakung sè kasaddhi. Dhâddhi, kaulâ ghi' ajunan ngèrèng mon pon towa, akowè katowana Allah, dâ' kaulâ manis suci. Eh, orèng sè andi' obân. Engko' todus sè nyèksa ka bâ'na kalabân bâdâna obân sè bâdâ è kapalana bâ'na, dhâbuna Allah. He, Allah saja malu, Allah saja todus sè nyèksa orèng-orèng sè andi' obân. Maka Allah adhâbu berikutnya, "Ayo, bâ'na patodus sè sèngko' kalabân bâdâna obân sè bâdâ è kapalana bâ'na," dhâbuna Allah. Yuk, jhâ' lako amaksiat bâ'na. Kaulâ ghi' ajunan ghi' omor 40, tek-tek soghâ', kaulâ mangkèn omor 42 taon. Tek-tek soghâ'. Kèng jhâ' ta' parcajâ, kaulâ sangka 24. Dua kali lima ada 24. Kaulâ 52. Tek-tek bâreng para. Tapè ngati omor 62 taon ollè malekko', ollè wâ, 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 rabu. Ngodâ ollè ondong, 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 ondong. Bilâ pondhuk berarti tambâ semma' katana. Apa yang akan terjadi, jâwâbbhâ Allah? "Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun." Marè jârèya bâ'na manossa mayyit. Bâ'na bhâkal matè. Kaulâ ghi' ajunan, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." "Minha khalaqnakum," dâri tana bâ'na manossa èkaghâbây bân sèngko', "wa fiha nu'idukum," ka dâlem tana bâ'na bhâkal èpabâli polè bân sèngko', ca'èpon Allah, "wa minha nukhrijukum taratan ukhra," dâri tana dâlem ambhâlân sè laèn bâ'na bhâkal èangka' polè pakalowar, ca'èpon Allah. Kita bhâkal matè. Silakan, Bapak-bapak. Bâdâ ghi' ajunan, orèng è alam dhunnya mon pernah maksiat ka Allah, alako dhusa ngèrèng, satobu' ka pakenceng pon, ta' solat pon ngèrèng ngatorè jhâ' solat, ta' powasa ngèrèng mon jhâ' powasa'a, dhâddhi mosona Allah pon. Silakan, tapè sènga' di balik kehidupan ada kematian. Manossa nèka matè, bânnè lastarè matè, para rabu. Mon kèbân matè, embi' matè, sapè matè, begitu dikubur, selesai, wes, tidak ada urusannya. Mon manossa matè, bâdâ urusanna. Amal kita akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. In khairan fa khairun. Mon amalla bhâghus, tampa bhâghus lagi. Wa in syarran fa syarrun. Mon abâ' amalla jhubâ', bhâkal jhubâ' lagi, para rabu. Orèng matè nèka, para rabu, tidak ubahnya seperti halnya orang yang bermimpi. Kadhi napa orèng amimpi? Kaulâ ghi' ajunan mon asarè nyeddhâ, sok malèng-ngalèlèng, saèngghâna dalam mimpi kita mendapat mimpi yang buruk. Katon ètabâng malèng, katon ètabâng patè', katon ètabâng macan, ngelbâk, ngangsor, ngerraè, aberruan dalam mimpi tako' padâ-padâ. Setelah sukma roh dikembalikan lagi bân Allah, ngèdhing orèng sè amimpi nèka. Alhamdulillah, pèrak orèng sè amimpi ka'dinto. Kalangkong, ya Allah, ternyata cuma mimpi belaka, ternyata cuma mimpi doang, ternyata mimpi buruk cuma, ya Allah, tidak terjadi dalam kenyataan. Kalangkong, Ghustè, karena ta' ètabâng macan ongghu, pèrak cuma sekedar mimpi. Orang-orang yang mati kemarin-kemarin, sè èkobhurraghi kaulâ bi' ajunan dhâri saudara, tatangghâ kaulâ bi' ajunan, ghâruwa mayyit romasana katon amèmpè matè. Begitu erroh ècabut bân malaèkat maut, kemudian erroh ghânèka diletakkan di arah kejauhan dari mayit yang terbujur kapar di tempat pemandian para rabu. Èbèrri' idin bân Allah melihat badan yang terbujur kaku tempat pemandian. Èpandi'i bân keluargana, èsabun bân keluargana, ètangèsè bân keluargana, erroh ngabâs dhâri kejauhan, mayyit katon amèmpè matè. Setelah ka'dinto èbuntu' langkong tello', èparèngkes ka kathèl, èghibâ ka tempat pasolatan, èsolati bân kèyaè bân tatangghâna, bân poto-potona bân keluargana para rabu. Kemudian èghutong èghibâ ka kobhurân, èpolodhâ jhâ' mèrèng bârâ' romana, kaulâ bi' ajunan cokop samèter kalè 2 mèter, korang copè' polè totobhi dhingdhing arè, bânnè dhingdhing raghi para rabu. Sènga' dhingdhing raghi nèka kocèl kènèng ghâlâr, ètotop, ètimbun ka tana. Setelah selesai ètimbun ka tana, ètalkèn bân kèyaè. Setelah selesai proses penalkinan, palèman bhâlâna, palèman tatangghâna, poto-potona, keluargana sadhâjâna palèman, tamaso' kèyaèna sè nalkèn palèman, ditinggalkan bi'-dhibi'ân petteng, jalèngotan, tadâ' kancana, tadâ' tarètan, tadâ' pasèra-pasèra è kobhurân, èdina'aghi bân orèng sè ngobhurraghi, tinggalkan para rabu, dan kitab èdhâbuwâghi, setelah sè ngater pèttong langka, pèttong tingkat ditinggalkan, erroh ka'dinto dikembalikan lagi bân Allah ka mayyit sè bâdâ è kobhurân. Ngèdhing mayyit. Mella' mayyit. Pèra' mayyit sè katon amèmpè matè. Mayyit mator ka Pangèran, "Alhamdulillah, kalangkong, ya Allah, ternyata abdhina coma amèmpè buruk. Ternyata abdhina pèra' amèmpè matè, ya Allah. Sekedar mimpi, kalangkong, ya Allah. Ternyata bhâdhân odi' ka'dinto." Èghâghâp. Ollè sadar mayyit ghân sakonè', "Bâh, dimma ko' kalambhi?" Ghâghâp ka bâbâ, "Dimma ko' calana?" Èkodhâng-kodhâng, apa rè ma' lagu terro bâr? Atolè ka kanan petteng, atolè ka kacèr petteng, baru mayyit sadar sesadar-sadarnya, jhâ' ghânèka bânnè amèmpè matè, ternyata matè ongghuwân para rabu. Mon mayyit sè jhubâ' rèng-cerrèngan, menjerit-jerit, memanggil orang-orang terdekatnya yang dianggap bisa menolongnya. Èpanggil seorang bapak, "Bapak, Ibu, tarètan, naraka, tolangnga lap salèp, kobhurânna bhâkal ngolap apoy para rabu. Tapè mon mayyit sè ghântheng, mayyit sè bhâghus amalla, malaèkat adhâbu, "He mayyit, num naumatan arus, yo' bâ'na tèdungnga kalabân tèdungnga pangantan." Saèngghâna mayyit bilâ tèdung temmo mella' kiamat, langsung menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saatnya para rabu nanti kita akan ngèdhing dhâri mèmpèna kaulâ bi' ajunan. Akan merasakan sadhâjâna. Ternyata bilâ mella' bânnè mèmpè, ternyata romana kaulâ bi' ajunan petteng calèmodhân bi' dhibi'ân, tadâ' kanca, tadâ' tarètan para rabu. Pada saatnya kita akan merasakan, entah kapan itu para rabu, kèng wajib kaulâ bi' ajunan mèlo giliran ka'dinto. Dengan besar harapan, mandhâr kaulâ bi' ajunan setelah kita diletakkan di liang lahat, ngèdhing dhâri mèmpèna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu. Besar harapan kita ka Allah. Kita bânnya' sangona ngabis ka alam kubur para rabu. Bânnya' kabhâikanna saèngghâna dâpa' ka kobhurân, èngabhungaè bân malaèkat kobhurânna kaulâ bi' ajunan dhâddhi bun-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sadhâjâna bhâkal matè, mèlana kodhu ngastètè, hiasi abâ', hiasi atè, ibadah ngèrèng paghâtè. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Manossa kabbhi bhâkal molè dâ' ka Allah abâli polè. Amalla èghâbây lè-ollè, jhubâ' beccè' torè pèlè. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Kobhurân calèmodhân, serrem petteng abâ' bi' dhibi'ân, tadâ' bhâlâ, tadâ' tarètan, tadâ' sè aparèng bhântowan. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salatullah alaika. Moghâ Allah sè Maha Molja ngapora dhusa kaulâ sadhâjâ. Dhusa kènè', dhusa rajâ. sadhâjâ. Sallallahu Sambi ghâp-ghâp korang-korang. Sambi ghâp-ghâp dhâghing-dhâghing dhârâ-dhârâ sè akhirnya nyèpatang kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Allah Ta'ala nitipaghi nyama dâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. 24 jam, tadâ' laèn sè èpènta bân Allah. Sopajâ kaulâ bi' ajunan nyambhung ka Allah, ibadah ka Allah, menghambakan diri ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melaksanakan ibadah kita sebagai kewajiban kita, sholat ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu Ponapa arghâna jasad sè langgeng? Ponapa arghâna jasad sè cogghâ para rabu? Nalèkana kaulâ ajunan matè, Allah tidak memandang jasad kita yang ganteng, jasad kita yang gagah, sè gagah berjuta. Allah akan melihat amal dan hati kita sadhâjâna para rabu. Sebagaimana hati kita menika ta' pernah mapan ka Allah. Itulah manusia yang istimewa bagi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' ajunan bhâkal sèdhâ. Kaulâ bi' ajunan bhâkal meninggalkan dhunnya sè ghântheng. Kaulâ bi' ajunan bhâkal meninggalkan roma sè mapan. Kaulâ bi' ajunan bhâkal tinggalaghi mobil. Sadhâjâna kaulâ bi' ajunan bhâkal adhisa para rabu. Bhâkal menempati rumah hakiki sè samèta. Beruntunglah dan berbahagialah orang-orang yang selalu ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala mapan, sempurna ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad mapan. Odi' è alam dhunnya ta' tèngkar, odi' è alam dhunnya ta' bârâkal para rabu, sehingga nanti setelah kita dihadapkan kepada Allah, selamat di dunia dan selamat di akhirat, tan-tarètan. Besar harapan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, menawa setelah kita nanti masuk ke alam akhirat, setelah kita masuk di padang mahsyar, kaulâ bi' ajunan oleh syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti oleh Allah, surat keputusan dari Allah, sareng panggilanèpon Allah, sowarghâ Allah bagi kita panggil Allah. Salamun qaulan min rabbir rahim. Keselamatan atas doa, wahai penduduk surga. Yo, bâ'na kabbhi maso' ka sowarghâna sèngko' Allah. Manabi kaulâ bi' ajunan panggil-panggil Allah, oleh sowarghâna Allah, malar mandhâr bâ'na maso' ka sowarghâ kadhibi'ân, malar mandhâr è sowarghâ èpapolong bân rèng seppo kaulâ bi' ajunan. Sowarghâ sara'a ta' betta manakala terpisah bân rèng seppo kaulâ bi' ajunan. Karena kaulâ bi' ajunan ampon kerrong ka tatapan wajahnya, kerrong ka belayan kasih sayangnya, kaulâ bi' ajunan kerrong ka nasihat-nasihatnya. Malar mandhâr ambo' sadhâjâna èpapolonga bân rèng seppo kita dâtengngaghi sowarghâna Allah, bân ambo' kita dâtengngaghi sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan keimanan dan ketakwaan kita kabbhi kèng tambah meningkat. Amin. Mudah-mudahan ajunan pagi setelah masuk alam akhirat langsung ta' bisa nyamper ka naraka. Masuk ka sowarghâ, ta' bisa hisab, èkalampung bân junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhi tamoddhâghi ampon sanget saporana èstona. Jadwal pertama jam 7 kaulâ di mungkin ya bebalen. Karena Pak Rahman ini sobi kaulâ ini. Kaulâ mator èngghi siap menurut panjenengan. Jadi kaji selama ini kan. Jadi jadwal rumah, mohon tolong kaulâ ta' manabi ada berlangsungan, tidak bisa berlangsungan. Tinggal paling matang sekitar juga. Atas sedikit kayak gue atur, yang sabar sing bersih pun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.